Exam phatea nabol ding. Exam nang fail ngei ngei le, nanu kahi talou ding. Henu ni ti talou ding chau. Nahe nam? Bye bye. Bye bye. A few moments later. Ahung te. Ka thusei chu nahet nalai na chu na. Exam nahung pass nam? Wasi ka gi kile. July a ne ding tun kihol pen tau te tu hin, tu hin. Pi, ka jana salam ka hin pe e. Keiman tuni nikhoa ka seinom chu hi ale, thil khoh tan tan jong chu hi dih poi na. Kei jong jan hi dunga hilai insunga hung chenglut ka hi in, mo thah khat jong ka hi in, hijeh a chu ka lunggel neo khat, khat le ni hoi ka seidoh lou vai le, ka lungthim a hi ka chin, ka chin a hi le nangho jong phat khat le na hin het thim lou ni, nikho hung lhung kha ding. Kinah kibouna um louna dinga chu ka hin sei got ahi in, hijeh a chu kino tah a meeting hi ka hin bol vang vai ahi na, ka upa jong, ka jipa jong atouvin, ka seinom tampi um in, hijongle khatvei ka seinom chu hi ale, insunga hi henge, mi li bou i chen u ahi in, von som hi hen lang, tuikhai hi hen lang, thingpoh hi hen lang, buhon hi jongle, hiche ho jouse hi kin khoh ka sah poi, ka changin bol jongle, boi ka sah nai sai poi. Ahi in kin ka seinom chu hi ahile, thil dang ho jouse sanga ha ka sah pen, ka nunga a patna ha ka hin sah to peh hi hile, jingkah jingtho hi ahi e. Jingkah kimatho hi ha ka sah pen in na. Hijeh a chu, ka tehpi koma ka seinom chu hi ahile, ima jouse vang boi ka sah poi, nei tohsah in boi ka sah poi. Jingtho vang. Na va ta so. Ipi ham na phun? Nang tah tah hilou ham? I kingai lai a. Henu jong jingkah jingtho tho jing, aboi poi, kimatho pon nate, jingkah jong na nop chan chan na mut di, hepa jong matah tah a kitho ji mai ati jia cha a um ji nati a. Tua ipi ham? Ole, ka hung lhun phat na hi nei kineppi u ham la ka het tapoi na. Henu le hepa nei kineppi a jong chu ho chu achom in koidoh ta di in lang na. Jingtho vang. Nei ngansi hi be uvin ka ti ahi jing e. Ajeh chu ka nunga a pat na ka inkote in jong ei jo lou hi, hi va hi. Kei jong ka jingtho nom lou jeh a ka upa in nang na kitho e ati ji jeh a chu. Ka da sa sa in kipui a ka hung ahi in na. Hijeh chun ka tehpi le ka tehpu koma jingtho vang nei eng hi be in tia ka hung tao ahi, ka kisil ding hi ka kino behseh. Tower kan kive a ka hung ahi in. Nangho na kigel tauvin o ka sei ho chu. Hei pang hi ve vo. Ka chi e ka kisil de ha. Ka lu tha tha jeng. Ei be no ajo sei chu, ajo sei. Bai, Heumang to na kingai lai dan mo? An call kha lou ta. Ka ngai hon a ba. In jo le kan call le atia, tuni ka pot de ka tia ka jo jo ka sei he. Hahsa e, hahsa e. Mi to jong kivop thei hi, ma to kingai a pat. An call kit ta he. Ha mi to. Na o ja kal si chu kam tin sei kit ta chu mi to na um ham ti kit ta chu. Khop behseh. Hello. Ka changa ka um e, ka changa ka um e. Ta ang. Ha sei o ja chu, o ja chu. Ka pot de ka ti chu la, koi da ka um di na nge, nang ta jong. As kino. Kino tong a ipi chu, ei dan dan uva. Ham thei lou ham. Ka nuina ja ve. Kicheng doh tang u. Kihou chana ipi ham thip chana um jing de. No se se kingai na hiu ham hang. Na ja cha lou na dongmanu chu koima cha na deipi poi e. Nangin na dei mana koima cha na deipi poi. Ka nui ja sa uva. Ham le ham lou. Ka thip na thip na thing ka ham dal hai da ve tang. Na kigin mo gun kei ti le kicheng tang u. Kiging mo mo dinga na kingai u ham? Ahoi dan dan uva. Kivial suh tu dau te. Tabang mi hi ka hi lai he. Khangtou dom dom mo, khangtou dom dom in. Na dongmanu hi koima cha na deipi poi. Ga koi ta di o khat ve ka bui e. Mi khangtou lou. Ipi chu nang chu, ka control tong nung han vanga chu ka ti. Tua hin jong le ipi ipi ahin sei kit ding tam. Ko ham thip, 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 thip jing ding na kihou chan uva. Khop ji val behseh. Ki control ngai lou. Kichat ngai lou. Na it lheh em? Bai se kha nei le, mom khat toh in mom sap toh ka kam a thu behseh. Tuni cho ngai kiti le ka cho man mong mong lou ka kisei mo dan dan chu na het nam. Ajo hang dukan ka che le na khao ta cho ka gai behseh a. Jing kah le matah in cho ka ting na ducha phat le hung ne ji ji o. Sikhar man jong kal cheh cheh jing e. Tulai mo ne na ngam ai te he. Ken jong ka neh louna tam jo ai te. I duchat ni la nei lou ngan hi kit. Hijeh a tulai thil jong hi na ka mo hop hop nom te he. Na sei dan chu ken na ho koma ka thum thum jing banga nan sei doh ta chu la. Ti chu ipi o. Ti chu ipi o. Na cho kham, na ja chu lou ham na ga sei ngam. Tuni chun a Sikhar i neh khom bang uva hi, siki na tuna jong ka het kha lou. Adi ta be na hop na jong ka het kha lou chu. Nang di di. Cho khom na kiti si le, sum na to nom pon. Neh de kiti le, achang chang na hol kit in, adi di na le mangin. Na neh til masang uva pat a kei cho ngan na neh u. Na thim neh lai a jong ken ka sap lai. Ka neh ding sadup ka lah doh a nang ka pi. Tua nangin na koma, mom khat aga kithum le na ga ham phao le ham. Na ja sa lou ham. Gu thim thim a na neh lai chu na het doh lou. Na sum nei lou lai chu. Mihem jong hi min i lungset pen het ngai chu. Kihou hou jing hilou. Na lungthim koi hei dan na jan hi sun nge nge la jong na cho ka mu ei vang an i chi doh uva nan po kit lou. I na na changa neh de bou na gut. Sikhar hi ken ka sum hi nikho tha ka lo hi chu. Free a neh ding ka huam po. Kei a dinga ka kicho. Koima pe lou ding. Na thim neh lai kigel doh tang. Ipi ham ka, ita ka sum to thaset kha am. Hichan ka hin khan chu na het lou. Na thim neh lai chu kei chun free a phunga ka ga lo ji na hi sa am. I neh a i neh nga le kicho ani ni chu ipi ham. Min thu chang kha asei le lan na ngai thei hin. Ka nu hetsah hi o, ka hung thim neh he. Ka duchat val behseh. Ka lhun lhun la ha ka kinot ding. Chewing gum ka hei lou le. Na ti lai chu kigel doh tang. Ole mi ngailu a hung kholai leng na ham ka ti na Sikhar duchat jeh a kholai leng a hung ji na hi. Tu khal Sikhar mom din, Sikhar ne din ahiu le, in a jong hung da jing vo kihet da jing u te, message a kihou tho tau te. Ken na ho vai te a free a ka neh kha, mo a tu in ha chu ka cho man lou jeh a. Tham khat ni pen ka ti chu, na lou leng, na ho Sikhar na lou leng, a thi ding ka hi poi, na lou leng, na lhum hi ve ta chun. Na hahsat ni la hung o, na pi ji ji nange. Tu kal i sei nom nom u le ki text tho u tin na, call a kibol tho u tin, face to face a kihou tau te. Sikhar man jong akal mong mong te. Mi a na neh u le hin tui chum ham. Hitia chu na gel thei u jong la pha chu le kinung suh tu da diu hi jing. Lhing nei mong. Kin chan ning kithou doh in lang bu kineh ro to. Ajo le na pa hung sum tha le, nop na sa lou chu. Ipi ham. Min na ngailut jeh a na pho le, na vai le, ipi ham na ka le le, bu na ngol le le. Kin chan ning bu kineh ro ta. Min na lungset jeh na ngailut jeh a, na vai a na pho hi chu. Kin chan ning kithou ta. Kei ning kiphin doh be la chun, pha lou di chu. Kithou gang chal ta. Kithou gang chal ta. Thu khat kisei le. Na kilungset na kingai jeh a na kipho na kivai hi chu me, ti lei lei u. Ni lungset ve, ni lungset ve, ni ngailu ve. Ni lungset u chu me, ni vai lih tang u, ni vai lih ngal tang u. Heno nilhah le, kaloi ho mi thum tabang in a kan pui de he. Bu hun tha vo, bu ne sa so le kati he. Mangkhanlen, na thusei chu, vial ni hi o, hung kipat doh lang phalou de he. Chom chu khe mo ga kisuh to de kati u, chom hong in a hung doh ja chu ga kimuto hen lang, kine khom hen lang ban le in a chi pei pei ta ve tau. Vele jan ni le cha na hola na ngen. Ane dinga mi na ko ko jing ham kati so. Na ja a cha lou. Na nu hin an chang me khua phunga ka ga lo jin hi sa ham. Koima cha pungkal khat jong louva bung nom na um lou. In vial su thing nom jong na um lou. An na doh ding ka hol la vat lou pi chu. Nang ho jong vat lou. Hithei le ban na ho jong orphan na kikoi lou han kati chu. Nangin mi nan ko ve kut kit. Ajo tah tah a na u nun in a ju chai, go ju lai, bon lhu lai, koima cha cha in a jong puilut ngai lou. In he hi nom na hi sa ham ha. Na kisuhkhom le, na nung u he tang u. Na kisuhkhom, na kipunkhom le la. Neh cha sit ding, a neh chai le a nung he ding. In he hi nom ham kati chu. Ha? Mi nung he hi nom nahi sah ham? Jo sah hih ta o, jo sah hih ta. Na hat le hin puilut ta. Na lo mo ji dan hi. Khulai lian ji het ngai. Go ju, kei jong go ju ja khulai ka pot lou, nang jong na pot ngai lou, mi na na chi ngai lou. Koima cha jong na thei nom hi ve tau. Hin dan chon dan ka he in mi na khulai ka leng e ti lou. Na kisukhom u le la, na kisukhom u le la, in chi na chang sei lou. Na nal mo ji dan hi na. Mi ka loi dang a nu ho kho ve tang min a loi pai ho hung le min a du du ne sa a. Nop tah sa in a le so le chu nang khatvei kisei le mi na ro di di u. Thipbeh in kitung thim in lang. Toh ding tham ding kihol ta. Nang mi pui le le ngai lou. Mi cha nang suhpui toupui ngai lou. I tang chin ka fu nen nen jing nange. Kei sei sei in su nen an ni sei sei jing. A mi ding kisiat um lou. Ei cha ti, mi cha ti, adung a vai a va ngan. Nangho kihilna bang hin. Uingol kihil la sot ding. A tha ti na ta ve ta. Ka lipstick hoiya kit na. Hoiya. Chinu hi na lipstick la ro kit ta chu. Ka tham di chu. Ta ta. Chi do kun kun a thil kihol mo gun kei. Thei nei chang. Lipstick la do am. Na hol mo do si chu kei nin ngo son he o. Ka bag sunga lipstick ka koi chu la. Ken nang lipstick chu pe ka ti da ham. Hung kihet mo sa son hi ta nang tei lou koima cha hi ve ta la do. In pi kang chal ta. Mi bag sunga mai mai in lang. Na tei le kicho ta. Nang thil bani ma cha kitong kha thei lou va. I tin kin nang bag ka mai kha he o. Ka mai kha nai sai he na ja cha lou ham. Thipbeh in pi o, thu ha sei hi ne, ka pot doh he. A kila doh ngam lou pi ka pi ding. Na dei le kicho tang, ipi ham a kicho u siang na kila. Samkhil a kicho na kila in. Lipstick a kicho na kila in. Samkhil thu chin pha son hi o. Ka samkhil cho u si nang kikil chai ke he. Ai dan dan a khatvei na kikil doh la hin susi chai ke ken lang. Sunscreen nang nu chai chu me. Ka nail polish nang nu chai chu me. Ipi ham. Nang lipstick chu kei nin ga ngo ngam ham. Itin nang nail polish a kiloi kha he zum lou. Lotion jong nang nu chai chu me. A chon um ke ran nana, nang thil chong an nang ga kisei ham. Lotion jong ka nu kha lou, nang nu chai ngan chu me. A tha an chu kang chal ta. Ken lotion thu ka sei he o, lotion thu ka sei poi. Kin chan in lipstick chu in pin ka te in pe ta. Tuni na thu kha chu hin chan hin na kang chal ta. Na kivet vet la mi nui si son hi ta. A kat doh chu na nui si se se, nui si se se. A don mo kihet louvin. Thu kisei ngai le ve ani kini nil han ta, von sop kang chan han ta, go man lou re ka ti la nen eu eu han ta. Chunu hi chu da, lipstick la doh chu me. Hung kipho tang. Ei be ka la he, a kiman sa pha na kei ngo kin ai te. Va va in tin. Thil a hol ma pha la mi ngo ngo na ta. Na hi ja ka sei chu bi kang chal ta. Hoiya dinga chun kikoro kit na hi ham, min von sop na ti chu me. Ka chi nung nung na chi na be tang nang sei kho ngai lou. He na von sop ding na ti, sop kit la va va kit ta he. Na pot, na pot han lou, ana um han ta. Ka hung di chu. Ei be jo sei ka chi ro ko he. Ei be jo sei chi ro ko he. Na thu kha ka in. Thu kisei na ja hon ham hang. Hoiya dan kigut ham. Ka lipstick kila ai chu da. To ding khu ja kisei a phat sia lipstick. Cha su cha ta va lipstick. Lipstick. Kin chanin von sop do sop hani lang. To ding, to ding to cha ke ham ta. Ama bai chu mi lipstick kila chu me. Ka lungdam a chu. Biang pal be tang, amit mul jong chu be ha pi tang. Nang nu hina nung ta na ne chu. Lipstick hin dia la ta ka thil nan dia to ha thei lou chu. Hol be tang ki ha hu ham tang. Na hu jai nui si chu me. Ka thil nan dia to ha thei lou chu. Ai ta na thil hol mo le peng lau la tin va va jing in tin. Bu jong um lou, me jong um lou, ahivanga. Bu bel me bel kisop doh kit lou. Chinu hi ane tui chan um tah tah. Ama jingkah seh kithou gei gun kei. Bu le me neh le sop louva dalha gun kei ana um tah. Chinu ka or tham lou di chu. Ipi bol kisa nahim hang sei ti, hang? Ipi bol kisa nahim? Asunga um bu ban nachai ta, ibola abel nasop doh lou. Koi sop dan a koi ham? Kei nin ngoh son he ona, jingkah a pat bu kaneh lou lai he, ong man lou kahe. Kilep son hita nang hija kasei chu. Jingkah a kabon uva matah a bu kaneh soh kei u, nang bou na jing tho lou. Bu gei tah a ne nang bou nai chu. Kin chale hung kisop doh ta. Jong thase. Ai dan dan in. Naneh na malchame a ngun, malchame nagoi ne hung kin chale hung kisop doh ta. Jingkah a malchame kagoi tah la tinge, malchame mal kagoi nai sai he jingkah a. Nakat doh le in tham seh seh, mi nung seh seh sei in lang, nang nei chame in suthang, nachi le jouse thang. Ibola kei in suthang kahi ding, nang nei chame in suthang. Achena jouse thang, abol atoh jouse a in suthang nang nei chu me. Nin ngo sot ho, kei nin ngo sot hi na jingkah matah a bu kaneh a kapotdoh he. Lalta in a kihung lhun le a. Jo sa hi na kang chele kakisop thing ta. Hichu na kei ipi hi kana mut ni lhum kei hi me, nop tah a kana mut ni lhum kei hi kei. Na neh na kisan na kisop doh nom lou le, mi kitho phat in kitho vin lang, mi neh phat in neh in lang, mi bol phat in thil bol ta na jachat lou ham jingkah pat na jing mut a. Ka jing mu nai sai po, ka neh na ka kisop ma, in jouse ka he a, von ka lhep doh a, tu chana ong man lou ka he, kei nin ngoh sot hi ta, pha lou di chu. Bu jong na kihon pai pai di hi chu, thip beh in ka kisop doh in lang. Atah ka hon tu in ka din lang ka kisop doh ta. Nin kilet na son hi ta. Nang nei chu me, koi na ga ngoh ham, bu na neh le na tham khat na dalha a, me tham khat na dalha a, na sop nom lou mana. Mi na ga ngoh ngam ham. Hiti chan thip beh beh ka sop. Vo jum lou jingkah pat na, bu kong ka noh na ka on man lou he, nop tah na mut vang a. Kei nin ngoh sot hi ta, pha lou di chu. Nang na he ma jouse suse. Kin chan in ka kisop doh ta. Kin chan in ka kisop doh ta. Na hi ja ka sei hi chu. Kei nang tobang ka hi lou. Kin chan in kisop doh lang bu na kihon ta, ka hung kile ka a na um nalai le. Bu bel to nui lang a na len mang tha di chu. Kiniam va set tang o, khosana bu ka hon ding. Na hon nom na la ngol tang o. Kei nang ho sop la kol ka hi lou. Sop jong ka sop lou ding, hon jong ka hon lou ding. Na hat le pe mang tha tang o. Kei ka leng mangai nang na len mang am i kivet le kichai chu me. Ai dan dan a na ga kivet vala mi nuisi sot hi ta. Kei chu jugali mai mai hi. Ni khat a 350 khong lo mai mai. Bu thu te mo, ine doh pai hen. Ka khwai ti o nao ga ma ma ti di. Nao cha len ham kei ka len ham. Thu in ka ti le thuk ta. Henge, henge. Nao sang in nang na len jo. Pa bu ga ti ta. Yong neo. Bal me nei ki ne. Mal me na goi lo ong ale. Goi man te he nao ki phin phin a. Nao kho mana i to ding to lo a koi lo di chu. Nao sen nei chu a boi di mo. Numei pasal vai kun hung nil nil lo di chu. Mol ne nei chu. Stop that. Bal me, bal me a, ka chim. Numon nai mo? Ka chong tong to, pastor pa. Thu tai mo? Mo a hung ko lai len chui. Keini nupa ka so chel chun to, nang va lu chu. Ni phat lam yong min, phai yong a phai. Nupa kicheng tha kichuti ji mong chui khat ve ve. Tukum hi adap mong mong e. Henge, tukum hi adap na lom lom e, keini naosen nei to. Adap me tia tui koi lo thei lei lo. Nao von kisop ni thum thum jeng. Thip. Nangin na sop lo le kin ka sop di jo. Tulai numei ho nok hol thei hi lungdon nong um e. Hel khu, nao don di khat to yum pi da. Ei le kiman mong mong ji lo. Ngai nai sai lo pi. Ne kilo thun, koi koi din na ti o chapang. Chapang adei na chopi jo lo ting le, na min sit di chu. Ipi nao don di mai mai chu. Na boi ji a vai na kun lo chu. Aji jin kipotang. Lha khat lha ni a nao hung len pai di lai lo. Nao let ka sia nao don din na koi le. Nang ipi na bol gun jo. Sei be kit ta hin. Na chapa jong hi um hel hel to. Kho kho to, nang na kilo he ve ta. Hoiya kei kilo do. Nang sunga ping chun iti kei kilo di. Nang na kilo. Pastor pu, na tou tou no ken nao von ka sop doh. Ale. Sopi ji phatah na nei hi. Ve tange, na jin na ja bol chu. Ji chu kijasah ding mong na chu. Ahivanga, pasal in jong, i ji onem a houva, alunghol jep jong ngai chu. Chuti lou le, i chi kichatsah tho jong le, alungsunga kipana um lou le, nupa hinkho chu chamkim thei lou hi na het ding khat chu. Pastor pu, ka jinu kin ka kipui a, aman jouse ka khum a, kei thu a ka kai lou le, pasal ka hi lona ipi um ding ta. Na sei jong chu dih nai. Nang hin chondan dihtah na jui ahi. Ahivanga, insunga kipana um lou ding ahi. Pasal chu insunga alen ahi nai. Ahivang, na inneipi lunghol jeh na het lou a. Ahile insunga chu kipana um dih lou ding ahi. Na het ding khat chu. Hijeh chun nang jong phatah in kigel in lang. Thusei hon asei banga, insung nom chu vangam nai pen ahi, tia ijah jing bang uva. Na insunga ipi na bol le kipana um ding ham ti hi na gelkhoh pen dinga, keiman khosung pastor ka hina a ka hin tem ahi. Ahile, kei jong khatvei vah phei ing kate. Ole, ole, o. Pastor pa na damsel o. Enge, na damsel. Aten theng im ta. Tui ho chu abon in phaten thal dim ta. Nung nel kit te. Pastor pa thusei chu dih. Ka jinu hi ipi le chomkhat alung kihol a, ama thu kingai lou le, insunga hi kipana um dih lou ding. Sennu, Sennu, khatvei hung o. Tou ta. Tou ti mo khatvei lai a. Sennu, i kichen a pat insung kipana ding kati a, kei lungdei lam keu seh a hinkho ka nupui na. Na lhasetna, na lungnatna jong tampi um intin. Chu jouse chu lungset in nei ngaidam in. Tunia pat hi na lungdei jouse, na ngaichat jouse bol dia kigo jing thei tai, Sennu. Hey, Sennu, hung thou, hung thou. Gup le ke kit le ta. Mi vaikon, mi nung kiphalel le. Hung thou. Mei na teo, jani kana toh kalel val ling a chomkhat a imu ta ding. As. Jong hi. Thou loi tang o. Na in a nanu napan hil kha lou ham numei chondan? Kate, chomkhat ka duh bang nei mit te ham. Mi pasal dang le dun vai jong kon kha ve tam. Eh, boi thupi ti, vaikon ka gei ta. Nan nga kithu jeng o, ka sam ka kipon thei de. kipana ding tia alung kihol hol le. Chunga, chung kal kit ta. Kei natonga kache doh ta, nao phaten kivet in lang. Sam am kisuhom ta, upa pi pi sam san te thu ni. Ka sam san mana hi, koima chanu ngai nei dei cha hi ve tu, na mi ginmo hat ji jong hi. Che doh inge. Nung na. Hung o, hung o. To ka be. As, as, kate, kate, numei banga von na kui ki jong chula. Na jinu von hi kin in tin. Nang he, ka vet vet le. Father cum housewife kiti ho, tin hi da. Kate ka be, taona von khui ho jong kho pasal jing hi khula o. Tuna. Ka be. Te son, thai ne lo ti ho, kho ni hi dan hi nang he ka be. Ahi, ba ki he he. Iti thai ne lo ipi ki oimo da hai. Mo a. Bol ding umlou teng le, imo tou tou sa ka tia kibol ji ahi. Eiti thai ne lou, eiti sang uva. Sap le leng ho ban, aji teu anui dom lou leu. Sum 100 cha jong sat doh ngam ji lou. Tho a chu. Tulai mipa ho, koi koi ha. Aji te nil ngam um talou. Cho hon pa ma koi anil doh. Chule, pa ma ka jah jah ho jong. Insunga ajinu anui lou le, ima la bol ngam lou. Ipu ipa te chondan, tulai hi, ale bui langa iman ngam hita hi. Ija hi ba. Ai jong le, khatvei ka che phei nge. Oh, ai jong lo ka be. Oh, nom na. Sanga nom ha. Oh. Se nu teni nu cha bazar a che hon a chu. To vo to. Ya, pastor pu nong ha. Ka hung ni cho. Ka tu nong, ka song kon na kui chai lo la. Bu le me ang na non pai pai di tam di de. Nao lo. Hung kiche pa chu. Kui chai nam bu le me hon pai pai ken jing le. Kon na di ka kivet pai pai la. Ai poi khu, na jinun na houna chu ka dei hih ve. Mipa khat hi a, na ji na chunga na kalsah lou di dol hi. Ka het ahi, ipi kisei ding ham. Nangma ma in, i ji lunghol masat ngai na ti a, alung kihol le, tua ei ti bol bep kit. A ipi chu hile, insunga mipa khat na hi hi a, na ji te a chu asanga na kihousah lou di dol. Kei hi nei ve tang. Ken ka jinu kipana ding alunglhaina ka hol, ahivanga asanga kihousah kha lou lai chu. Ti chu hi de na, mipa khat hi. Mei hi bol de dan mai se, na het ngai se. Bol. Ko in to de o. Ka te ka loinu hi o. Ga lang o. Lo, lo. Hello. Na tol don lou a, hoiya na che kit ham? Gangchel in hung phei lang bu non ta kei bazar a ka che ding sa. Ahile, kei jong ka che phei ing kate, kiman lel thim ahin te. Ahi, pastor pa ka ve ga to tri ti mo, thil khat ga sei nge. Pastor pa, gel se hih in lang, chule kinoise na in nong la hih in lang. Mi na hin le le a nang jong i chom na hi dih lou. Chule, khosunga mipa te hin, Pastor nangho chondan, hinkho hi kivetna, hinkho kipui ahin. Nangho chondan, chonphat, mi vetsah den hi va. Tua nang jong na jinu bodyguard bep ma na pan a. Tuban, nang jong, na insung Pathen kisem in lang. Chule, keiho nahung hil kit ji, tia katem hi. Henge, ahijong le kei jong che phei inge. Ahijong lo, damsen. Chinu khu. Sei nuisi val. Vei hi. Akibol cha lou le. Hoila koi khat tong kicheng hai jingkah thana kai men ne ne ka khop. Ti lou lou to. Jing le, natonga kache kit ding ja. Jingkah le, kamanchah ho, kaneh kadon ho nasuhtup chet ding. Ahilou le. Ahilou le. Ipi o? Ipi? Nabol lou le. Ken kakibol ding hi. Sem? Jing le koi lou a nakon da? Kimi te lou a kon diu hija. Jing nilhah le in lhung masa san bu hon hon di jing e. As. Ipi ga kihou lo kho kho ham. Khatvei a genthei pa chu hilou. Iti hung houdoh ham, gadong in a. Ipi thu ham? Kin khat a kapotdoh de. Ahi e u, iti nahung houdoh jeng ham? O. Chichong. Natohna dinga gombu khat nana kichohdoh a, tua aman kit le, ipi kakisei ding tam? Boika. He, kapu Maiba. Ipi lungkham nanei ham? Kapu, natonga kache le, kahung kile langa, vadung kanoh pa le, kagombu kahin kimansah pa ahi. Hiche hi ham Boika nagombu chu? Ahipoi e. Ahipoi natim? Hiche hi ham Boika nagombu chu? Chujong chu ahi kit poi kapu. Hiche jong hi kit lou na Boika nagombu chu? Kei a chu anen deh duh, natohna a kaman hi bouve. Hiche hi ham Boika nagombu chu? Henge kapu, chuchu kei a ahi. Boika, mi kitah nahi nang hi. Tulai nang toma kitah um tapon te. Sepai gombut kapeh le kei a ahipoi nati. Sana gombut kapeh kit le kei a ahipoi nati. Nang tobanga kitah. Tunia nakitah jeh a sepai gombut, sana gombut, abona nang kapeh ding tai. Napat nahou ding tai, Boika. Hin, abonin kilah tan. Angai poi kapu. Ken abona kilah thei ponge. Kei a bou kilah ding ahi. Boika, ibola nakiphat lam a? Kiphalam hih in. Nakitah jeh a, gambut abona nang kapeh in ahi. Tun kile inlang, gari nadei dei kichoh inlang, nungah hel inlang, nomtah in hinkho mang tan. Tunia pat a na natoh talou ding. Kilah tan. Are, tui sunga kona koima hung doh hih pi. Boikan jouse kha. Tua hi chaina ding kha ve kikap in, ti hung doh lou le kile tante. Nana hung doh tai. Hiche la Boika chu toh hung kiti tah tai. Vomio, ipi lungkhamna nanei ham? Cha, iti kamin het kit ham? Namin kahet chu nalungdong a ham? Vomio, kei dinga hitobang chu mamuli ahi bou e. Wow. Hepu, natonga kache nan kagambut kakimansah tai. Hiche hi ham, Vomio, nagambut chu? Hichu, kei gambut toh jong kilou hih pi. Hiche hi nagambut hilou na. Ale, hiche hi ham nagambut chu? Chuchu hilou a pa. Hiche jong hi kit poi. Acha, acha. Ale, Vomio, hiche hi ham nagambut chu? Chuchu hi kei gambut, hepu. Hiche hi na nagambut, Vomio? Hiche hi mongmong a na nagambut? Promise bol te. Henge kapu, promise. Vomio, hiche hi na nagambut? Hiche chu na nagambut? Hiche hi. Hin. Ipi na so chapam. Ipi ke bo na. Ipi ke bo na. Kapu, lungset tah in ngai ding mo, pu. Tukal vela, jouse kapu. Hin, nanga pa kichoi lang, in langa ching ta. Na sei ngut le ba, khutbong chu kan pu ngut hi chu. A le ho lu na khutbong kiloi. Ooh, child, listen. Le ho lu, tukum chu, henu le hepa ho, kibuibui lou hile school le kai ding hi jana. Kibang jana jang le, ei bang school kikai nom ta. Le ho lu, hepa teni aliu pen a, sa ho chu duchat na mu kit na. Jang le, Imut kon kisana chu sa chu sei sei hita. Kimut no ta no ta. Jingkah le bu na hon. Kei imut thei lou chu le Holun. Hepan Christmas la lha lha jinga kei imut thei lou chu ka lunghal chu. Christmas phat le koi ka len khom ka chi ji le ta. Ka nu jong um ta lou a. Kei jong ka nu um lai a chu Christmas phat le sati an kila jia. Meithal tamtah in chohpeh jia. Tukum la meithal hong ka nei ta lou di chu le Holun. Thilha nge, thilha nge, thilha nge, pung kikha khum no, thilha nge. Ei, le Holun, pung kikha khum o, pung kikha khum o. Thilha nge ti ye. Jangmilal pun ni kai chai tak. Jangmilal, khatvei a thilha mu hon tabang chu hi mai thei he. Anoi le la len pen chu. Le Holun, thilha kisan chu, thilha chu jum mo hi ta. Thilha kisan chu anoi ba bou se chu na ni vat ham. Vat mu mu chu Jangmilal. En bat a mel kihet ta lou. Jangmilal thilha mel chu nang na mu am? A mel chu itabang hi te, kichat um a thilha pen chu a mel ka het ta lou. As, amo thi thu hong hi nunga alit tho dan e. Na le Holun nang tabang hoi. Ibola pung na kikha khum no. Ka toh ka sei bou chu. Kila do ji hon ta, ka toh ka sei bou chu, ka toh ka sei bou chu. Kei chun, hepo, kei chun, hepo, kei chun, ka do do di, ani ki go no nan ti sa le. Hello. Haosapu ka dam ve. Tuta hi hung Haosapu. Tu hile jing hile ka deidei phat a kipui thei talou ha. Jing lang na kiheto te na Haosapu, jing lang jo le hung. Jingkah matah la kahung kipui ding o. Jing lang jo le o. Hinge Haosapu mangpha o. Hepo, akap to na ti lou ve. Ipi ti ham? Ipi ka kappi dam? Haosapu jong gari tol hung hung pan pan dan e tua chan. Ama khu Haosapu hi ja, Pathen ja ho ho hao ji che. Haosapu khun gari thao akithun full se se ji che. Na het lou pi che. Leolun, hepa hi driver them lou hi na. O, song ku te ni. Hepo, en hun ding numei khat in kipui jing o, kei bou sen bou ka hun hun jing a le Holun la hun thei lou, ka lal val ta chu. I hol hi di bom, i hol diu chu me, i hol tei tei diu chu. Le Holun, hepa hi, i pha che che a ngai um che che chu na. A pha na pha ta chu jam na. I be jong nan be kha ta lou na le. Ken jong ka hin ngai hon hin la, hi bang kan ngai hon a. Hepo, ka mong a na, vadung a len a len khat um in tin, nang a ning lang khat na um in tin, kei a lang khat na ka um in tin, ka kan tin, ka ko ko jing le na hung thei hin tin, kei ka hung gun le, lei chim kin in tin, tui a len a len. Nanao, phalbi mong bou chu cho chu, ha gel ngai lou pi cho, phalbi mong bou chu, mong wai ha gel ding lou. Ikhat jam la, ikhat, toilet na thi thanu, ikhat ali, alu chang ali na ali nu chun asu chim na ta. Le Holun nang hi. Kei jana kipana mel ka put got teitei vanga, na manga vadung lok na mu sanga, ka lungsunga Lonlhi long hi namanga namu sanga alon hat jo ahitai. Kei a hilou ding khat kana kolchah kheh a, kikhen ding jong kathoh jou lou. Kaha kolchan a, lingphung kakol banga, kei a dinga natna. Hichu koi dang hilou, Jangminlal. Hichu nang jeh hichu mema jouse kakan ahi. Hepo, haosapu koma nei sol got hitam. Jangminlal, ling nanei ham ling? Nasangkhol a sut be a ve te hepan ling nanei ati. Thip te le hung, ima helouvin. Ngaita. Haosapu koma kana kitepna chu na, kin le dong ho, leuna panna akichai le kakipui ding tai ding chu haosapun. Chuchu keini dinga kakihouna hon hichu. Tua chu haosapun phone ahin bol a, jingjingkah le agangthei pen hung lhai un kiti ve ta nang pui ding. Chuchu keini kihouna sa hija, kipaltan thei lou ta chu. Hepo, haosapu hung kan kisel doh te kache nom e. Khui jana nao, chuchu bol a vai thei ta kei ta, ahi thei lou ding sei ji no. Hepo, Lenhaolun um thotho nalai hija, ama toh nomtah in na um toh o le. Kagenthei kahahsat na jousea nangin neiumpi. Kaji neidalhah hihen lang, kaleuna hihen lang, kajumna hijongle, hicho jouse kato jouse nangin neiumpi, nahe nam Jangminlal? Hepo, nagenthei, nahahsatna jousea kaumpi nom e. Neiumpi jong kati talou pi. Nang joh hi naum jeh hi, ham le vang joh hi kanei lou ham kati hi chu me. O jong nao. छोटा सा मेरा जहां है। Nanao. Kitho no. Haosapu hung tale kilom e. Kitho no, kitho ni. Kitho ni te ra boi. Koi koi hung tin. Koi te. Ha. Jamlal. Lu hu kikhu ta. Ha. Hung lut ro, Haosapu. Tou, tou, Haosapu. Haosapu. Tujan chu jalkhun chunga sohchang kana bah a. Mit khat chang kasin lou e. Jalkhun kha kei a. Hete kei kiphalam sa. Genthei te dinga jalkhun hi ilen chang na ham iti le nang sohchang dan a nung. Ipi le ajou le kapotdoh nung ham pha le nom dingin an kichol le chun hijeng lou ham. Kaneo lai in kapa in kangchui khat eina sempeh in Haosapu. Hiche kangchui chu jingkah le se ding katin, jan khovah a kei in imu thei le helin jingkah a kangchui se kal chu kana ngah le. Hiche ka ang lai a um jing ban kei mutmopi ahile. Hiche Jangminlal. Thingja bong chung bang kakaldoh pi sa. Genthei tah a hichan kan kahung len khompi. Nakipuidoh nung le nomtah a imu ding neiti vang chu Haosapu. Asei din nom nan tin, adou din vang ahi Haosapu. Masanga Jangminlal pa tia kana kouna jong chu tuni hin lhen tang katin. Lenhaolun pa tin joh in namin voh in katin. Nachapa jong kinepna hung hin tin. Khat khel a, khat kipana joh hi som mai na, Lenhaolun pa. Hepu, Haosapu, Lenhaolun, akhut bu be chu hin holdoh pi ta. Ita hi ipi ti kisin hon dem. Imu chu ba, khutbu hi kan choi pi ve. Lenhaolun, nakhut bu hi kile, akitopi lou ding, akiching chom hi, akingol teitei. Machine jong chu nakap sit mong mong oi na, nung tha pi tau. Tahsan na um ji lou piu chu. Machine chu semphat theina lai na vet tan. Kisemphat tin aphat phat le keima pen gale tha na vet tan. Hai le, le Holun pa, sei be ding hom te hin. Ei kihouna hon chu tui bu khum sa hon ei hi tan. Keini jong hi ka che phei hon a phai ta lou ham. I vai lo diu ham na, haosapu. Na che phei hon di jong le. Na che nang thu ta ti. Jangmilal a dinga hi. Gamdang a lekha sim na dia ticket jong ka chai hi ta. Gamdang a che a. Phatecha lekha hin sim a. I khosung i veng sung uva dia kikhelna khat beh hin polut lou le. Ei khang a hi la. Mitin haosa dang ho le mi noise. Ima kikhelna kipo jou lou. Ama hi kineppi ta gamdang ka sung. Ama hi akam jong tama, akam la thema, alunggel jong thema. Mi mai, mi mai so vet le. Mi lunggel jong se het so chu. Ka sun chu kan haosapu ma hi. Na jao sia. Kimo lou ni. Khelnan. Achena phalam ta aman le. Asilanga man lou hiam ngai. Aphalanga man le. Kikhelna um teitei ding chu. Le Haolun. Nang jong, nang jong ka hin ngai e. Na mot cheh thu ji vang ngai kan ngai ngai chu. Jangmilal, nei na va, DVV a ka hung ji di chu. Ka pa, ka pa haosapu in, kei gamdang a lekha sim a eisol got hi ja. Ani ve ji ta. Kei kom lou phat le TV ni kitha jin la, ani che ji to le Haolun. Nanao. Gamdang a na che masanga khatvei, na pa koma hung di chong, na du pen, sa ka hunpi ding nei chong, na che kon hung teitei di chong boi. Nanao, Jangmilal, na ja chu na. I, he po, ka hung di. Hung le Jangmilal che phei te. Jangmilal, bye bye. Jangmilal, bye bye. Le Haolun, nang jong mangpha to o. Le Haolun, bye bye. Hung o nanao, khatvei na pa na koi na boi, hung o. He po. Hung chingtou pen lang na, lekha phaten hin sim in lang, khosung le vengsung nang jal a khantouna hung um ding ahi na, phatea na kingolsah lou ding. Pu, school, school ka kai kit ding a. Anu ding a kha nangin nei kipui to lekha phatea kan sim. Taona in man ti ji. I hol ding chu nungah khat hoitah khat kan hol ding chu an hol ding. Ching, ching. Na pa toh na, na pa toh ching nang nom ta chu. Ka sei bang chu gamdang na chi kon na phatea. Sanian hung ding chu. Khai e, khai e, ka kho ka veng hung vo, tuni kum lhung a lamkai diu jut te kilhen nei nei diu ahi, hung teitei uvin, ahung lou lou jong a pai. Tukum vang, in lhen kit popo tah tah khat ka peh thang ding. Ni tabang lampi, amoi na phat se ti hou ji. Lo che. Masapen in, ahung kikhom cheng, lamkai ho, ka janau salam kan pe ve. Tun lamkai popi diu hi, i lou uva han pen, gollhang han pen a nei u, nungah han pen a nei u, nungah Sanlunthang hi, chapang kai hoi dan jong them in, alen kai hoi dan jong them in tin, ken tukum a lamkai popi diuvin ka dei je. Ka dei je. Lo si ta hi. Jong ka dei e. Bye bye. Ka pe nang jal kum. Dei e. Bang nam si. Na sam ka bol thei. Kum si le. Nitin nitin jing. Nang chu jao ta. Tua chu mipi te hon i dei soh kei u hitan, tun ama phat ga pe u hite, ama lunggel vel. Ka lunggel ka seng din na dei u chu na. Tou na hi leu. Dei ka u te. Kei kul le kul lou nang ho sei dei de. Hi a. Assembly se a, kei kul le kul lou nangho sei gun te de hi. Chin ve, kei kul ni sei, ni sei yin. Phat se a, kei han le, kei kul, na sei, na sei jing uva. Hithei hinte. Kei hi, tu kum lhun a jong kum lou mai thei he. Chin ve. Kei hi, kum lhun kei jong kum lou mai thei he. Kum lhun ka mu lou mai thei bou ve. Aji nei thei lou nei hisah hon kei hi. Phat se le, kei han le kei kul. Assembly se na na sei na sei in. Chim ve. Sim mong mong ta chu. Kei hi. Kei ji nei, kei ji nei lou hin hon chance la na na nei chu me. Bo, ka tha kilhen bo, ka chim ve. Kilhen bo, ka jao lou de. Na na sa di ba long kum kit. Tu kuma, tu kuma ka jao ka. Ka jao lou de, ka chi e, bye bye. Ahung kikhom lamkai ho koma kahin seinom chu. Tukum, kum 2014 a dingin youth lamkai eipohpeh ding uvin. Nungah Lhingboi kadei e kin. Ama hi, nungah gollhang a dinga jong akul pen ahitan, chukit jongle ahan pen jong, lunggel them pen jong, chapang ho huitup them ding tah kagel ahin ama hi. Kadei e, mipi hon ipi nagel uvem? Kadei e, kin jong. Kadei e, kadei e, kin jong. Ama chu kadei pen e. Kumbul assembly toh ihiu le thi pen ta u te. Kei kul le kul lou. Phat se a. Kum lhun se le assembly a. Kul le kul lou sei le dinga kikhom hi pouve. Ka chim uve. Thusei le sa ding hiu le phaten sei u te. Thu isei chan a mi kul le ham thu jao sa ngai he. Ka chim e pe ham kum se a. Ka po pe he me. Phat se. Lungdon ngam lai nei u chu me. Tukum um hi nge, tukum ka um, ka um lou, ka um, ka um lou ka sei thei he. Na hil ha ha u to. Ipi ham. Kei ji nei lou na ho chance la na dei he. Assembly le assembly bol in bol thim u. Ni kiphin to kha deu. Na jam kati chu. Ei, he chu ma cheng tate, ka thei mong mong he na insung he. Na nun la ka thu la lou, na nau tin la i support lou. Chi le malchang ka i cho ding ngan ngan. Kholsa mong mong ka nei thei mong mong he. Nang la hepha mong mong lou. Bu na va po le imacha he lou, ipi ka tu ham na he lou. Mi upa thum he, mi unu thum he. Jima ma le ki in chun de he. Ipi sa kinei kum kei ji nei ning e, ka na vai ji ta ve. Aji nei a kigel na hei, ale khol cha kigel na hei. To re jat la a, kiphin rin hol hol jing. Nun niam bol tam. Abraham in ban. Ruth in ban, athu ham ham na het la, aji ban um lou a. Um sa ni ti. Ipi na mai. Ka sei sei ngai yo. Achuma chen di bel sei kit ta. Na mit le na na achom chom a ka koi chun he na. Numei. Na lhun na insung hahsatna genthei na jong na to nom lou le ban a jing jong. Kinung chi ta na nung chi nom le. Numei. Nang ni kipoi he kin ka kipoi ha. Insung mi kipha pha po le. Mi na ro te ama le to. Ami lou de kha. Pung 7 a ke thawa pe ham nangin na genthei thu na sei. Ya sei ho, lou ka chi re ha. Nanu tana hung chen chu, na inkote tana hung chen chu, kei kichi ta ve tu. Ka lung ni so sa ve. Bu le dai kisu lou to. Lenkhom kitha nom nge hi ding. Kikhop sa lenkhom lou ni lam kum lhung kei a chibou lenkhom uma kikhop iti le hapta lhung kei kei kikhop um hi. Kikhom khom jing na ta lenkhom kimo bol bol lou chu. Ipi ham. Lenkhom phat bouseh le nahung jia ipi jeh a Christmas kimang ham jong he hih beh na chun lenkhom bou na lunglut. Su a nam kit ji nalai. Christmas a lenkhom ama na lam lam jing a Christmas sum jong tu nom lou a chu na chang. Napa hi athu sanga alai in kalung toh kha ju chu ne nam. Laphal sapnu chu hoi asah hi ve te. Hepa hi. Laphal sapnu toh nahoi hon na le phalbi lai kisan a thousin na bop man dem. Alam khompi nu joh chu na jang a dei cha hi chu. Laphal sapnu koma. La chu, sebiu, sebiu, sebiu ti ti. Laphal sapnu toh chun kilom hon di hi jana leu dun. Hepa hi, bem the thu hon a. As, jang mila chu chu hoina sa mong mong ham kati chu nu chu. Tui hah na gam dan dan a napa hin, hiche na lo kom tui po chu chi min te ta ni gin mo ham. Na jukham phat le tui theng tui nen ban khantum nei ji lou. Acha. Ka mut lha teng le ka phone na vet ji hi ve ta na Jamlal na hin. Na phone ka tham kha poi. Haosapu toh na kihou non ka ja a che. La le non. Jang thi kha ka sei ra. Hepa hung lo hang kit ve ta. Ka sei ra. Hepa kon be apu jin ten. Nupi ho le upa ho lam sa tau te ti jin ten ama nungah ho ta lam non pha le. Tuhin upa ho le nungah ho kihe le te koi lam thi jo vang kiti el ti a ti ja nungah ho ala am hom ki pi jin. Lia ho lon jong ya hung chi do le anu ngap te e. Thil kisial gu jouse nan kai ro thut thut jeng. Na lam khompi nu chu na dei cha hi chu ana, ka hiat ta chu. Jang, la phal, a vel vel a, a sia sa sa jing a chu ka het ta chu. A dei cha chu. Ka koma nupi hon jong a sei hi chu. Na seinu chu chilai khua haosa te chanu hi chu. Gollhang hoi tah tah, gari hoi tah tah hon ban hel doh ji lou va, na le lon. Nang upa chu ipi ti na hel doh dia. Kinem hin. Haosapu chanu, meithai nu chanu na pa hin ka gel nei sa ham. Numei le chu cha hi, ka mat di le, a gilkel pet ka cha na, ka lha su kha lou chun he nam Jamlal. Jawa he. Mai ba pa komin doi in ka bol sa kit lang. Haosapu chan sa kit tang, a jo jo na le. Adi e. Lian ho lun. Adi lou na, lal nei ho dan chun, lal nei ho nat nan na pha ha nang chi chun sei sei jing. Adi ti ne. Le ho lun, ja dan um chu. Piang piang kit na hepa nan beng kit na le ta. Adi e. Nothing ahe. I kihousi le, thuhna ding khat kisei doh tei tei le ho don. Na tang. Ka tang. Ki ka mi ve ta. Na dei cha nu nin jang na kiseipi hi ve ta. Le lo, haopu, na pa hen na. Ka ngailut ja kan su mai mai nei chu. Hichu min pian ta ni in ham. Sei ta. Sei te vai. Ken jong kahe nai e, amin chu. Ken a dongma pa min jong kahe. Acha, dongma nei he mo. Ana ki, vea chu ana kin a hon. Na le ho lun, ana kin a hon sa dongma pa to. Nang ngal penga na hi. Tu chung lungset gal vang hi. Chambang liu a sat hung ngai di dan ta hi la. Mi hon sunga pahchoi tah khat chu na mo lo doh jou di na kisa ham. Na mel jong kivet in lang, nang lo di ho chu thopa ma a kise di tu ho, ho na kihol di. Jamlal, nang koi dialogue hui lai nan ki copy jia ka ja cha sa na sei sei jia. Mi hon sunga pahcha chu na dei hon ham. Numei dan dan a. Nang thep ta le ho lu ni man he lo le. Hepa hin a scooter a Scorpio lhai ho kilhai tet pi gu hi na mu la ham. Gari nei dan dan a. Ke nga kilhai tet pi gu na ta. Le ho lu na thusei chu a meaning um. Ahivang a nangin a meaning a um lam na kisei doh lam jong na het lo. Hepo. Na pahcha dei kho a ling a tam a tam he o. Ka het he. Na pa hin. Pahcha ling tam a ling lhom bon a lo dan kihet chu. Ahivang a. Nangni toh kihe kha sa ni hon hia. Nei kithopi an tang. Thing a bah khat chan nei sot doh phot phot nan le. Ken a chung chu a bah chu ken kilui man man tin kal to te ve tang. Bah khat chan nin kithopi hon tang. Nin son doh phot phot hon tang. Haosapu chanu thingphung a pat a thim vet kit gu ta hi. Jong dan dan a. Let ho lun hin na kituh gu thing bah jouse nan lham lha chai pi kai. Angol the thun tin. I jai them. A bah an lham lham, ama dah kilham lham hi ne, hi ne ve te. Hepo. Hepo. Tulai ta khu chance he na le ho lun. Na kimapat lou le ni sang lhum man le lampi nan kihol mo kit ding. China din het lou de he. Dialogue vang chu jam le. Hoi tho chu na pu, a mel khu hoi tho chu na. Jam le ni a dei cha na. Jam le nunga thu na sei le hai lou hi le na sei the na chil jong val man louvin. Nunga khat in kipui lut jong le tijat na um ngap bou ve nang. Na kithopi hi ve ta, na kithopi hi ve ta. Ka to ne, ka to ne. Adong pa to kin aun chu tin hian nong yang. Ka seipi hon din, nei jep hon lou di chu le. Ni jep lou di chu. Iba ka jep hon di. Iba ka jep hon di. Sei ta Jang, sei ta. Ka jep lou di ti sa chu. Beta, beta. Khatvei a Christmas kona sum, Christmas sum di umlou jeh a chu machine ka kichoi hon a sum hol a ka gachi hon le. Hicha chu. Oi, ti che pol ka lunghang ji he. Chiro, kum thum val kingai hitai na. Nahung tila tahsan tah na kinei a, nungah cha jong ka hel thei poi nati jeh a na kitahsan kei a, na thu ka ja sile nungah hel a na chi chi jin. Asipi chu poi na ma ji ham o. Eloi te toh kipotdoh le, themkhat hung kidon kha ji nai le, nangho in lampi ham tia kihung le, mun dang na kijun kha ji bou chu me. Ipi, kineppi ta, kinep cho pon na lunghang ji ham o. Jang, ijou le in phone le o. Kinep teitei hih to, ka het hi chu. Phone na charge pet na, Koumang neo kiti khat an call a, ka pick le numei khat ana hi. Nang koi nahi ham kati le, adongmanu kahi ati chu. Kum ni val ka kingai hon tai ti chu. As, chi po alung neo ji dan hi o. Chi kum ni ho po chu ipi nei sa mai ni bon kum thum bang kingai ta mi ni ma sei lou a. O he u, keinin adih amo ka khol hon a, amo pen pen chun sum neipi hon da ham. Eh, koi chapang ha? Chi le Houlun te machine chui lou mo. Phapoh ta. Na kitumpi na hin. Ana, na, u sinong lhap lha gut kin. Na machine ka te sit ka, kin chan kipoh don. Chuta. Se sit to di chu. Ai! Machine na se sit na. Leolun. Ai! Jang, machine na se sit kit tang. Hepa ni hep kilang ni tai. Tulai, as, tulai sum cheng khat chang kinei le hiala ka got bat. Machine chun sum kilou te kiti, sum na hol han tabang chu hol te kiti. Eh, kho he. Chi machine chu um da le ma, dei dei nan kila thei jon tin i man do de um lou. Pha jo chu. Eh, kijan a sa ke chu hepa hin. Leolun. Henu. Mi a jep dan kitia Christmas lai pet kicha ta ki um a. Christmas len khom jong nom ta kijao lou va. E hon, na pu nan kole, na pu nan kole, e hon. Apa. An jang tham khat bou ka da da chu. Ne na. Ani ni cha ni la ka te li di ni chu. Apa. Na ka tu cha um lou chu. Ka pu jong iti le hung di hi tang he po. Hung di na ti a kimu kha mong mong lou. Mi thinglhang la na pu te khu bang na ta a bui vai pi hung kum la dam hung kum kum chu i bon a va ni i ne a deu na. Eh, poi sei sei le hung sa pu chan khu. Ahung nei chu. Ai go na. Eh, Leolun hi apa la. Nanu le napa la nao. Ha, hi apa la. Leolun chu de hi apa khu. Hung tao, hung tao. Kho he, an chang dong a ka hung hia, ka tong, ka tong man lou de. Lou na potdoh khat hai. Hoilai ka potdoh ta. Amo a, mo um na von a ka kan kivon hi cho, na to na von a kan kivon hi neo. Ai pi hi la ta ka kichen tang mo. Ipi nati ka tuka. Eh! Leolun, hepa lungset gal, asat masanga acham asat boh ro ta hi. Ikhan hu chu ania, ka sakhao, ka tuka sakhao a chu sum ka ha tam pu chu ani kai la kha na. Itia chu tuka ka chen lou lam, aki la lam chu ka het lou chu. Ah, hepa. Lam sa. Kho he, anchang kho ni jat nei pi diu ham? Anchang na don na. Anchang kho na te ngai lou kihon a, apoh nin kilah tang, apoh nin. He pun anchang nan pu to sa di ti dam le alun. Le alun. Apoh nin to to pi tai. Chan tang, chan tang. Jang, he pu um lou ka in mun jong an pi nei thei he, he pa. Kho he he o. Anchang khon thum to chu nei pi jing in koiman bon a be nga pi ji lou a. Jamlal, nanu khu anchang khon 10 ka te pi te. Nanu ati kit ta khu le alun. Inu hani kit ta hi. Anai diu diu ve, anai diu diu ve. Humi ten tuifi 100 jong ei don sah pai pai u chu. Le alun, sum ne la pi te, sum ne la pi te. Ka pa in tulai sum che khat cha ban nei lou. Le alun, na song san na sai ham? Can you hear me? This is me, Michael Jackson Kipgen. I'm so happy and proud to stand in front of you all. This is my first time to come here in Kuki land. I'm so happy to see you all. For the last, let us all shout together. One, two, three. Okay, tua Kagura Water Lily, please, please be ready. Masapen in, nang le pa hoi pa pa chu le, ka loipa, Gogo, nungah hoi tah peh a Pathen chu thangvah na piu tin. Makhat na gel le kiphat lap ni chu chapang cha chan phat chan kithum loi loi jing uvin. Boina khoh tah inei jeh a kile vah nom uvin. Jeh a chu kan thum vah uvin tin nei nei tin nin lang. Ima seilou a thil chu pi jeng ding kati leu. Wale aloi ho hi pao thei lou nge nei hisah ding kati uva chu kan din doh hin. Tunia keiho hi Kangpokpi PMA a kan kaikhom ahin. Ka loipa thu hi themkhat sei ngai in. Ama kan kaikhom uva chun. Lungset tah ahi ama hi. Chihna themna chu nei nan hinla mel lang ahi, mel vangse tah ahi. Mi banga hoi ahi pon. Bot jo kisei dan na. High school laiya, school uva, nungah hoi sisi chu. Aman ahel doh lou. Mi adei lou cha cha. Mi anot doh cha cha ta chun ama kidei ji ahi. Hoi mo, kidei ahi in, lungset tah ahi in. Ale. Tua hitabang thu kan jao hi, kidang kasa lheh jeng uvin. Aji nei ding kisei le, alim kaga mu kit lhon le, kei chu alim lhon chu kisem thu a kahi sah hi. Aji nu hi ahoi behseh jeng in, ama dinga kitahsan le hoi langa koi chanu ang kilhet kha ham. Tu jingkah jong katahsan lou thong thona bou chu. Katahsan thim thim hin. Katan sah behseh lou lai hin, akhut kathang kha tokah ahi. Ama dinga hi kilom mo val jeng na. Tabang a hoi pen hin kingai kha lou hi. Tahsan ma ma chu. Chule Christian sung nu isem dinga le thil khat hi angai in. Kihil ta ahin. Ka loipa hi kaseipeh nom in. Ama phatah na kichim ding hin tin. Ji inei a, insunga hin cheng khom teng leu kinahna chu um ding mong ahi. Tehpi phat jongle mounu phalou. Mounu phat jongle tehpi phalou tia chu boina um jing hi lah ma hin. Ji inei a pat na hi. Insung kitoh ding le jinu lang a pan ngai ji. Jinu a khohsah ding ahin. Tiam khat na. Leiset a ipi le nu. Inu kioimo a, jinu langa bou kipang dam tia nu mo asah jongle. Jinu le anu akinah teng le ama kilet doh ding. Ani kana ja dan thema kilet doh tho ding ahi. Khat lang joh joh ha u lou ding a kasei hin tin. Ka insunga dinga damna pen hi ding ahin. Sei keiya kasei nom khat chu ahile. Keiho ahung ho hi. Alo ho lah a. Tuchan geiya dinga numei ho hi pasal kimu lou. Pasal ho numei kimu jou lou kahi, vima ka den den vang kahi. Loi ho jini na sang a kikhai le le kita ko di ka pu vin. Jeh chun khom jouse. Nu le pa le na te ho, kani va le na ta na ni ni den den. Ka, u bang na, u hin kun na khai le ram chu om behseh tan. Ka tun ta na ni gel bang jing le na, tua hi. Ka loi ho sese hung veng tin. Ka loipa teni thil ka pe ding hin. Nang ka chunga ka lele ho na nu ka het dan in khin. Na chapang ba. Hello. Nama te se hi panga kini an ham. Ka ti. Mi a si mo mo ta. Sa ba na chu. Tai lo to lele ho, lo to lele. Ni ko te no na sil ji lo. Na ne wa ta sil ka lo, ko ne ka do han ni ta. Sil bom bom. Malang, malang. Malang ki wa na. Malang ki wa na. Sil lo, sil lo. Acha, acha, acha. Apple lo wang. A figure jong um lou tu. Apple ni. Min government in damna dia kikap le ti le kikap le jeng a chule ipi na bou tam kho ahi. Hello, kikap di chu ka da hello chu. Syringe a ihin sut du chu. Ka ngap chat lou jo. Ti hiu neo cha po ni kicha hiu. Nang hon bon lin ta ta mi sin. Halbelai dap na san. Doctor i houpi te kinui thei lou chu. Halbelai le dap na sa chu na. Dap chu dam halbelai. Mipi lai le sa ve te na. Chinat na ho hai chu ken ka atam len. Assam a i khat pa ka jen. Bihar a i khat nu ka jen. Guwahati a i khat te ka jen na. Bona thi se u ta nang bo ja thi lou. Oh, Henry. Nat na pi. Hoi. Ka slip pet chu. Alo hoi. Na he ti loi a pha do. Ka jen na thi ho se se jong ha kile sa se jan hau sa pa ki jom sa u tin. A thi pha la mi ho lo. Sa sa hung ka tha hi. One.